saudaraku yang saya hormati, untuk para tamu undangan yang sudah hadir dan yang saya hormati pula untuk keluarga besar dari beliau Bapak Rasbun beserta Ibu Rismiati sekeluarga ya, yang sudah percaya banget dan yang sudah mengundang keluarga besar dari Mahadewa yang datang dari kawasan wilayah Keragan, Rembang, Jawa Tengah di bawah asuhan beliau Abah Asrori. Moga-moga nanti dengan kehadiran dari Mahadewa bisa menghibur para tamu undangan yang sudah hadir, Bapak Ibu semuanya, warga masyarakat Desa Jambangan, Kelurahan Jambangan, Kecamatan Sarang, Rembang, Jawa Tengah. Yuk, kerja sama yang terjalin bareng-bareng Sendis Audio Rental Sound, terima kasih. Dan juga untuk pengabadian gambar bareng-bareng Eko Shooting Production, Eko Shooting Kameramen juga terima kasih. Kami ucapkan selamat bekerja, moga-moga nanti nggak ada halangan. Yuk, Mahadewa untuk Anda semuanya. Luka ini semakin berdarah, menyaksikan kau bersanding di pelaminan.
harapan